Humsela a kibawlte a va nene bek ka sak le na hiat kei guai. Na zel deuh mai. Topa na thupha hong pia ta hen la, mailam ah ama hoihna a gengen ding, a sut zo tek dingin a Topa i vekpi in thupha hong pia ta hen. Tuni nakpi in a lungdam hang ei. Tuni pen i theihsa mah bangin ah CA Sunday ci-in ah ei AG pawlpite in ah a hun a hunin WM te a i neih mah bangin, tua khitte, nu ni pa nite i neih mah bangin ah, a hun ah a etlawmsakna kinei lo in ah a tangthu ngiat mah tawh, nute ni ahi zong, WM Sunday ahi zong, tua khitte pate ni ahi zong cih bang. Tua khitte tuni zong hi a i khangno makaite in ah hih CA thu hong piankhiat zia, hoih i sak tawm thu a i bawl hi lo a, kum tampi a kizangsa thute kicing takin ah i za khawm a, nakpi takin ah thupi sa hi hang. Tua a thupi mahmah hun manpha eite hong pia Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua le den a i zakna sungah March kha ni 9 ni, tua kizang hi in ah, ahi zongin ah tutung in ah ei ZAGA in ah hih kipawlna thak i bawl ciangin ah i hunte pen a beisa hun teng bang zong tampi tak kigakto tawntung ahih manin ah ci-in ah ZAGA in ah bangbang ta leh a kituak in ah tukum in pankhia ding hi hang ci-in ah tuni pen ei bek hi lo in ah ZAGA kipawlna, Australia AG kipawlna in ah, Zomi kipawlna in ah, Brisbane te hi ta leh, Adelaide te hi ta leh, i mun tek ah CA Sunday a kituak in ah a zang khawm hi hang ci-in ah hih mun panin ah hong zasak nuam ing. Khai le CA te i thu Lai Siangtho zong mun dang i sim luat ding om lo a, amau koihsa na nei uh ahih manin ah tua a senpi dia, media ten. Ok. I vekpi in a sim khawm ve ni a le maw. Korin nihna a lian 5 a neu 20, tua ahih ciangin sim ni leh. Tua ahih ciangin kote pen Khrist tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhat in na om nadingun Khrist tangin a hong thum ka hi uh hi. Khutbetna tawh kipsak dih ni ei leh. Halleluiah. Khrist tangmi ci-in ah hiah i thulu CA bulphuhna sungah i gen mah bangin ah Khazih a dinga tangmi i cih pen ei khangnote a ding banga, hih CA te a ding banga, hih hong tangtelnate uh i muh ciangin a nakpi takin ah thupi sa diak hi hang. Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. I pianthakna ciang bek hi lo in ah, a zaw deuh in ah Khazih a dinga tangmi i cih pen bel a piangthak mi khempeuh in ah Khazih a dinga tangmi a pang dingte hi bel hi mah hi hang. Ahi ta zongin ah a lungdamhuai diakna sungah a piangthak mi khempeuh i cihte pen tuate sungah zong bangci dia, a hat pha lo deuh, ahih kei leh a teek zaw deuh, a kum tam zaw deuh cih bang, ahih kei leh themkhat bang a kum zong a ngiam zaw deuh cih bang khawng zong hong om kha ding. Tuate sung panin ah hih lai santak ah a thupi mahmah ka sakna ah khangno hun i cih tak ciangin ah i thahatna sungah i thahat laitak a Khazih a dinga tangmi i hih khak pen hamphathuai sa diak ing ei. Halleluiah. Tua manin ah hih CA tangthu den a Kimbawi hong simna a tom a i lakkhiatna hi in ah a thu a kicingna sungah kum 12 panin ah kum 35 ciang sung teng kihelsak uh hi. Tua sungah Topa a dinga naupangte bang zong kum 12, kum 13 cih bang khawng a piangthak tam mahmah hi ve. Tuate khawng bang pen kipiakhia nuam pah valval kei uh cih bang. Tua dan hi in ah, tua ahih manin ah tuni in ah hih khangno hun sungah hih Lai Siangthote i simkhopnate i lungngaih ciangin ah ei khangnote, i khangno hun sungah a thupi mahmah hih bang manpha i zat khak pen nakpi takin a hampha diak hi hang cih tua hong gen nuam ing. I Lai Siangtho simna i et ciangin ah kote pen Khrist tangin nasem ka hi uh a ci hi ve. Jesu Khazih pen ama pumpi in hong om nawn lo a, ahi zongin ama i pumpi tang dingin a khut a khe dingin ah kote pen Khrist a dingin tangmi dingin ka kizang uh a. Tua khit takteh Pasian thu a za nai lo, a piangthak nai lote a pianthak nadingin bang na ci a leh, Pasian in kote zangin note tungah thu hong gen ahi hi ci ngiat hi ei. Halleluiah. Eite pen Khazih a dia tangmi, eite pen i pianthakna ciang tawh a lungdam dingte hi lo inah, eite zangin midangte a piankhiat theih nadingin ah Pasian thu a gente i hi hi ci-in ah hiah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua mah bangin ah Pasian tawh eite kilemin kithutuakin pawlkhat in i om theih nadingin Khrist tang dingin ka hong thum hi ci ngiat hi-in ah, tuni-in ah hih kammal zong nakpi takin ah thupi sa mahmah hi hang. Tua ahih manin tuni-in ute naute, Khazih a dinga tangmi i hih nopna, i hih theihna pen i pilna, i siamna, i hih man hi lo zaw in ah, Jesu Khazih i neihna tungtawn ah ama tangmi a suak theite hi hang. Tangmi suah theih nadingin ah pilna tawh kizong ding hi leh, pilna nei eite sangah a siamzaw, a pilzaw, degree khawng a thuapthuap a, a la zong tampi tak om. Ahi zongin ah siamna nei, a langkhat lam pan en ni ci leng, siamna tawh kidim kan ni ci leng, siamna a nei tampi eite sangah a siamzaw tham, a zaknophuai nono, la manphate, thute, late, a gen thei, a sa thei tampi tak om hi. Thumuhna tawh kici leng zong nisimin a piang nai lo thu tampi tak hong piang ziahziah a, bang thu hong piang ci a pian hunhun a a phawk lianlian mibil tampi tak om mawk ahi ve. Ahih manin tuni-in ah ute naute, tuate i lungngaih ciangin ah eite pen a tua bangte sungah a tangmi dingin ah hong sap dingte lakah hong sam ding hi leh, sam hong sap masate hi kha lo thei ding hi hang. Ahi zongin tuni-in ah eite pen Khazih a dinga tangmi i suah theihna pen i Topa Jesu Gumpa le Topa i sanna, i pianthakna, tua in ah eite pen Khazih a dinga tangmi hong suaksak na na hi hi. Ei khutbetna tawh tua Topa pahtawi khawm dih dek guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah i khangno hun sungin, i thahat sungin Khazih a dinga, ama a dinga a tangmi a ding thei tek dingin Topa i vekpi in thupha hong pia tek ta hen. Ken hong gen nuam ing. Kum tampipi, kum 60 tungsiah bang, te bang, khamangthang khawng vei a, ahih kei leh pawlpi khawng vei a, ahih kei leh mi khat i nuntakna khawng, a gentheihna uh, haksatna khawng uh vei a, a kitomtom sam uh hang, i khitui khawng a luan ngaungau tei sam hang, sepkhiat zawhna taktak pen i kum tam luat in kisem zo nawn tuan khol lo hi. I khitui bel luang thei lai sam, i veina tungtawn hong pai thei lai sam. Ahi hang sepkhiat zawhna i cih pen Khazih a dia tangmi khangnote bek mah in semkhia zo hi mawk hi ei. Halleluiah. Tua mah i hat laitak a kiphal tek dingin Topa'n thupha hong pia tek ta hen. I aw neih zah i sak theih laitak a a sa dingin, a gen theite in i gen theih tawp a i gen zawh laitak a i gen theih nadingin ah tuni-in ah Khazih tangmi dingin ah Topa'n eite hong teel hi zen hi ve aw. Tua ahih manin ah hih khangno hun sung a lapkha teng a hampha diak hi a ngei guai. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite Topa'n ama nasep nadingin ah, ama a dingin ah eite pen teel cih taka hong teelna ahihna pen tuni-in ah khatna ah gen nuam hi hang. Pasian i teel khat en dih ni. Jeremiah kamsangpa i vekin ah zong theihsa hi ei, zak zong zaza khan hi ei. Jeremiah a lian 1-na pan i etsuk ciang, a neu 6-na khawng panin ah i etsuk ciangin ah, amah pen bangci mi hiam cih leh, Benjamin gam Anathoth khua ah siampi lian khat om in ah, tua siampipa pen Hilkiah ci, Hilkiah, Hilkiah in ah tapa khat hong nei in ah, tua pen tu laitak a kamsang ah i gengen Jeremiah kamsangpa na na hi hi. Amah pen Pasian bangci bangin sam hiam cih leh thum vei na na sam a, a masa penin Amos tapa Josiah kumpi, tua Josiah in Judah gamah kumpi a sep zawh kum 13 a cin kumin Pasian in Jeremiah na na sam hi. A na sap leh amah pen kicing kisa lo lua ahih cianga, aman a kicin lohna na na gen. Kei pen thugen siam lo hing na na gen. Tua khit takteh a nihna a sapna leuleu ah, tua Josiah in ah tapa khat hong nei leuleu. A masa pen Judah kumpi Josiah kumpi kum 13 a cin kuma khatvei na na sam maw. Tua khit teh tua Josiah in ah tapa khat hong nei leuleu in ah Jehoiakim a ci in ah, tua in ah kumpi, Judah gamah kumpi hong sem leuleu in ah, tua a sep sungin Jehoiakim in a sep sung mah in ah zong Pasian in ah ama nasem dingin ah Jeremiah na na sam leuleu hi. A nihveina na na sam hi. Ahi zong a nihveina a sap ciang zong aman bangmah in ah na mang zo tuan lo hi. Ama lam dinmun kigen in ah hih thei kei ngei, hi zo lo ding hi ngei. Ama dinmun a ki-et ciang leh a vanglian Topa vangliatna a muh tak ciangin ama dinmun tawh kilawm kisa lo lua ahih manin ah na na sang zo lo hi. A thumveina sapna hong pai ta. Tua Josiah, Jehoiakim kumpi a sep zawh ciang hong sam kik in ah, a thumveina Josiah tapa Zedekiah kumpi a suah zawh hi leuleu. Kum 11 a phak kum, a kha ngana kum i kha in ah Jerusalem khua saltangte adingin a puak, tua saltangte adingin ah thugen dingin ah Pasian in ah na na sam kik leuleu hi. Tua na sap kik takteh Jeremiah in ah na na sang lo ci, a thumveina na na sang lo, na na nial den. Ahi hang hih munah ka lungsim hong sukha mahmah khat pen bang om hiam cih leh, Topa in a sap mite pen a hunin a man loh hanga ama angsung a tun teitei dong a khah lohna thu. Jeremiah in ah, aw ka Topa, kei thugen ka siam kei a, ama paulappi pen bang hiam cih leh, kei naupangno khat ka hi hi, ci hi ve. Ama kum zong naupang kha ve. Tua khit takteh a theihna zong naupang kisa lua. Tua banga mi saltangte kianga kamsanna thu, Pasian thu va gen a, Pasian nasem ding khat a a kipiakkhiat ding pen ama i theihna naupang kisa lua, ama kum zong naupang kisa lua. Hi kisa thei mahmah lo. Tua banga a om takteh Topa in ci, Topa in a Lai Siangtho sung ngiat ah, naupang khat ka hi lel hi, naupang khat ka hi lel hi ci kei in, kong puakna mun khempeuhte kiangah nang na pai ding a, kong sawl khempeuh na gen ding hi ci ngiat ahi ve. Jeremiah in ah, kei naupang lua ing Topa, thugen ka siam kei hi, a cih leh, naupang khat ka hi lel hi ci kei in, kong puakna mun khempeuh ah koi a puak ding cih kigen thei lo. Ahi zong koi a hong puak ding, koi a bang gen ding cih pen thei kei ni teh, ahi zong ken kong puakna munmun ah nang ka thu na gen ding hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in Pasian in eite hong sap takteh en ut khat bel na nei. I theihna zong khat veivei, kei bang zong hong kigen leng, ka theihna kicing kisa lo kha i sia, tam veipi tak ka nial hun tampi om. Hun zang ding khawng kisawl teh ka nial hun tampi om. Lasa ding khawng kisawl teh ka nial hun tampi om. Ahi hang hih Jeremiah zong, kei naupang veng, thugen siam lo veng, a dinmun na na tel lua. Ahi hang a sampa in ah, ken hong puak ding hi veng ci ta. A puakna munmun ah ama thugen ding in ah. Tua khit takteh Jeremiah in thu hong sang ta. Thu hong san leh aman bang thu hong sang hiam cih leh, a khut tawh kei hong zam ci. Hong sampa in ah kei hong zam ci, kei hong zam, hong lawng ci. Tua khit takteh bang hong ci lai hiam cih leh, ka muk hong lawnsak a, en o, ka thute na kam sungah hong koih tai ngei, hong ci hi ci ve. Hong zam in, hong sampa in hong zam in ah, tua khit takteh ka muk hong lawnsak in, ka thute tun na sungah hong koih ta ka hi, hong ci ci. Tua khit takteh bang om lai hiam cih leh, gam khempeuh le kumpi khempeuh tungah a botkhia ding le a phelkhia ding, a susia ding le a lawnmang ding, tua khit teh a tawpna, a lamkik ding le a phut dingin. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang hong pia ing ci a leh, za hong pia ing ei, vangliatna hong pia ing ei ci ei ve. Khut beng ziahziah in tua Topa pahtawi khawm dih ni guaite. Halleluiah. Ute naute, ACA khangnote, tuni-in ah hih Jeremiah tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Khat veivei Topa ama adingin hong sam kha thei ding hi. Na up, na kilamet lohpi-in khatpeuh in thu hong ngetsak ve hong ci kha thei ding hi. Khatpeuh in Pasian itna thu hong gen ve hong ci kha thei ding hi. Khat veivei Jeremiah bangin i si le sa ngaihsutna naupang zong kisa kha thei ding hi hang. Cing lo zong kisa kha thei ding hi hang. Ahi zongin hong sampa i tel nak le aman hong lawng thei a, halleluiah. A thu i sungah hong guang a, halleluiah. I gen ding pen thu dang hi lo. Ama hong itna thu i gen ding tua ding eite sapna a ngahte hi hang ei, halleluiah. Tua hi mai tua panah hiah ka lungsim hong sukha mahmah khat pen amah naupang kisa hi napi in ahi hang gam khempeuhte i kumpite tungah ci ngiat ahi ve. Gam khempeuhte i kumpite tungah a botkhia ding, a phelkhia ding. Thu nih maw, botkhia ding, phelkhia ding. Tua khit takteh susia dikdek ding. Tua khit teh lawnkhia mang ding. Tua khit teh a tawpna bang lamkik ding, phutkik ding. Ute naute, tuni i lungngaih khop dingin kong gen nop in, eite i suksiat ding bang hiam? Eite i bawhkhiat ding bang hiam? I lotmang ding bang hiam? Tunin Khazih a dia tangmite, Jesu Khazih in eite a dia hong thuaksak khit ciangin dawimangpa i bawlnate a susia ziahziah dingte hi hang ei. Khutbetna Topa pia khawm ziahziah ni a guaite. Halleluiah, halleluiah. Natna, lungkhamna, buainate Jesu hangin a lawnmang dingte hi hang ei. Halleluiah. Tawntunga hamsiatna tawh kipawlkhop hong thadahsak thei, hong lungkiasak thei, i lungsim hong mangbangsak thei. Khat veivei i gen thei zel mahmah, lametna lianpi nei ding tawh kibang napi a, i lametna dana na hong pai lo vekin dawimangpa hong kipanin i dinmun khawng hong lakgawp in tua in ah eite hong thanemsak. Tua khempeuh a lawnkhia dinga Topa eite hong samta hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu hangin eite bangci ding? Dawimangpa hencipsa mite, tua hencipna pan botkhia dingte, lawnkhia dingte, a susia dingte, a phelkhia dingte, i sep ding pen bang? Tawntung sihna panin a bang lamkik ding? Tawntung nuntakna a lamkik dingte hi hang ei. Halleluiah. Khutbetna Topa pia khawm lai ding a guaite. Halleluiah, halleluiah. Tawntung sihna lam a zuanzuan mite kalsuanna pen nuntak tawntungna a ngah theih nadingah eite a lamthak dingin khangnote Topa in eite hong sam ngiat hi. Halleluiah. Dawimangpa gam a susia dingte dingin eite hong sam a, bang ding hong sam hiam cih leh Khazih kumpi gam a phutkik dingah hong sapte hi hang. Halleluiah. Jesu gam a phut dingte hi hang. Cinate a dam theih nading, lungkham mite lungdamna a ngah theih nading, Topa ompihna i muh theih nadingin ah, tua dingin ah tuni-in ah CA khangnote Topa in ah eite hong sam hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin hih leitung thu le kha thu a kilamdang tawntung ahih mah bangin ah, tuni-ah i tangko thu in dawimangpa gam a phel ding, dawimangpa gam a susia ding, dawimangpa gam a lawnkhia ding, Khazih kumpi gam lamin a phut dingte hi hang cih pen hong gen phapha nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. A nuai-ah ensuk lai leng, a thupi kiukiau khatah amah naupang kisa, tua banga Pasian zia ngaka, ama hopihna ngaka a om om leh Topa in ah Jeremiah kiangah bang gen hiam cih leh, ok, tu-in ah en lecin, khuadak lecin, bang na mu a leh a cih leh, aman bang na gen hiam cih leh, almond sing hi hang cih khat mu ing ei Topa, ci na gen hi ci hi ve. Man ei na muh. Tua na muh pen man lian hi. Tua pen ngak in a cihna hi a, ken zong ci, kei zongin ka kammal, ka pulak khiatsa thute pen a tangtun dong ken ka ngak hi ci hi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni-in Topa in gen khat hong nei kha inteh, hopihna khat hong nei kha inteh. Ahi zong ama i hopihna hun na ngah hun lianin thakhat thu in tua hopihna hong senpi pak lo, ngah pak lo, hong tangtung pak lo ahih khak zenzen leh i sin theih dingin lai-ah almond sing hi hang a muh mah bangin, ngak in a cih mah bangin ah, ei Pasian tate zong i ngak hun zong pawlkhat hong om thei kha ve maw? Ngak cih pen hih lai-ah aman hong gen nop mahmah pen ah, ngak cih pen bel hamsa mahmah hi ve. Ngak i cih pen haksa ngiat. Tua ahih manin tua a haksa mahmah khat pen eite in i ngak zawh ding. Gentehna-in Pasian a dia kipiakhia nuam, pawlpi a dia kizang nuam mahmah, ahi hanga midangte zah a hi zuahzuah zo pah lo mi tampi takte, tua a hi zuahzuah pah zawh lohna hanga a nungkik tampi tak om. Leitung si le sa lamah a paikik tampi tak om. A khawl tampi tak om, a tawlnga tampi tak om. Hih thei lo maw ci leng la hih thei mah. Ahi hang ama ut thu a, ama deihdan a pai thei pak lo. Tu laitakin ah i nuntakna sungah tua bang dinmun i om khak zenzen leh ama zia ngak zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei kingaklah mahmah thei zel hi. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, ngakzawhna i cihte pen nakpi takin a thupi lua mahmah ahih manin ah tuni-in tua ngakzawhna tungah zong khat veivei i deihna bangah na hong pai vat lo. Ahi hang a khawl hi tuan lo hi, tua hong pai vat loh laitak a i deihna dan a na hong tangtung pak thei lo. A Pasian thu bek zong hi kei, hih leitung vai mahmah zong. Ahi zong Topa tungah kinga-in thu na ngenin, Lai Siangtho na simin, na ngak khinkhian lehang, ken zong ka kammal a tangtun dong ka ngak hi a cipa in i hun hong cingsak ding ahi, hong cingsak hun khat hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua i ngak laitakin ah bangci ngak ding hiam? Gensuk nuam lai ing. Timote a lian 4na sungah hong sim leng. Hih nate nang in ute naute kiangah na hilh leh upna thu le tu dongin na zuih thuhilhna hoih tawh kivakin Khrist nasempa, Khrist nasem hoihpa na hi ding hi. Midangte tungah thuhilhna na na gen ciatciat leh Khrist ading nasem hoih khat na hi ding hi. Tua khit takteh bang hang hiam cih leh pumpi ading kisekna in tawmno kha, phattuamna tawmno kha a pia thei hi ci. Bang hang hiam na cih leh pumpi ading kisekna in phattuamna tawm kha a pia thei hi. Pasian lama nopsakna in tu laitak le tu nung ciangah a hong piang lai ding nuntakna thu tawh kipawl kiciamna ngah a, thuciamna ngah a, na khempeuh ah phattuamna hong pia thei hi. Kisekna khat i ngah ciangin tua kisekna in tu laitakin hih si le sa i kisekna in ah phattuamna khat bel hong pia in ah, ahi hang tawmcikno khat bek hi ci ahi ve. Ahi hang biakna lama nopsakna kisekna in ci ahi ve. Ka deihna bulpi pen eh, biakna lama nopsakna kisekna in tu laitak le a hong piang lai ding hunte ah phattuamna tampi tak hong pia thei hi ci ahi ve. Ute naute, Khazih a dia tangmi i suah theih nadingin ah tawmno cik khat sung kisek pakna a pualam hi lo zaw in, biakna sunga kisekna, Lai Siangtho simna, thungetna, Pasian mite tawh kikholhkhopna, Khazih le gam a dinga mapan khopna cihte a kipan kisekna, tua kisekna sungah bangte hong om ding, nang i utte zong hong om kha ding hon khat. Ahi a, kisek i cih takteh i ut lohte hong kisawl kha ve. I ut lohte hong kigen kha ve. Na ut lohna mun ah zong hong kipaipih kha ve. Na zaknop loh zong hong kigen kha ve. Kisekna i cih pen tua bang hong kisekna hong pai toto hi. Tua pen biakna lama nopsakna kisekna in ah tu laitaka nopsakna i ngah ciang bek hi lo in ah, a hong pai lai ding hun le nite a ding zong phattuamna lianpi hong piangsak thei lai hi na na ci hi. Tua khit teh hong gensuk lai leng. Tua ahih ciangin mi khempeuh gumpa ahi, a um mite in a man takpi-in a gum a nungta Pasian in eite in muangin um i hih manin Khazih a ding hahkatin na i sem hi ci ve. Eite in tua pa pen um tel lua mahmah ahih manin ah, eite pen Khazih a ding tangmi ahi dingin ah, mite in a gumpa a tel theih nadingin ah hahkatin eite in na i sem hi ci. Hih pen tu laitak bang ei i pawlpi in ah mission bang pen nambat khat ah i koih hi ven maw? Mite in ah Jesu pen gumpa i cih a tel theih nadingin ah nei lo bibi mah hahkat a i piakkhiatnate, siam lo bibi mah kam nih kam thum khat thu i nget ngeungeunate hahkatin en i sem hi ci ve. Tua khit takteh khangnote a dia thupi mahmah khat, 11na sungah, hih thute vaikhak inla na hi lo ci. Khangno lai na hih manin kuamah kisimmawhsak kei in. Pasian mite, khangno lai na hih manin na khangno hun pen, na si-e hun pen kuamah simmawh dingin na om kei in. Tua kuamah i simmawh theih loh a i om theih nading pen a dang hi lo. Khatna, thungetna. Thungetna lamah thu na ngen in, Pasian na za zong in. Gamtat ngaihsutna. I gamtatna, i luheknate ah zong Jesu mite a muh theih nading gamtat theihna, luhek theihna. Tua khit takteh midangte i itna, Jesu mite a muh theih nadinga midangte i itna lamah zong. Tua khit takteh upna le sianthona cihte a kipan na nuntaknate sungah tuate thu um mite adingin ah limpha na na suak in ci hi ve. Halleluiah. Tua manin tu dingin ute naute, eite pen i up ciang bek hi lo zaw in ah, upna lam ahi zong, sianthona lam ahi zong in ah, mite a up theih nadingin ah limpha a suak dingin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in ah eite tungah hong gen hi. Tua ahih manin ko ka hong pai matengin Lai Siangtho simin mihansuahna le thuhilhnate hahkatin om in, genkholhna cihte, thupiakna a omsa thute, pawlpi upate tungah a omte, pawlpi upate tungah koihin nang a hong pia thuphate khat peuhpeuh nang tungah thupha a omte zang loin om kei in ci. Na tungah Pasian thupha tampi hong pia. Tuate pen thungetna tawh Pasian in nang tungah a sathau nilhna, talent hoih nonote hong pia. Tuate pen koihcip kei inla zangkhia in hong ci ngiat hi ei. Halleluiah. Selcip kei o, zang loin om ken maw hong ci ngiat hi. Hiah hong simsuk lai leng thupi sa mahmah ing in ah. Na khangnona, na khantohna mi khempeuh mai-ah a kilat nadingin hih nate deih pha inla hahkat in. Nangmah in ahi zongin, na thuhilhna ahi zongin kikem inla na om in. Hih nate ah na kip tawntung in. Tua banga na hih nak leh nangmah ahi zongin na thugente, na thugen a ngaite ahi zongin gupna a ngahsak ding na hi hi ci hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah ute naute, hih Khazih tangmi dingah i piankhiat ciangin ah hih banga, hih zawh zahzah eite kipawlkhopna ding ciang bek hi lo in ah, i thugenna, i thuhilhna, i lasaknate in midangte nangawn Jesu a up theih nadinga gupna a ngahsak dinga, tua dinga eite pen sapa a om tangmite hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah i khangno hun pen manpha lua mahmah ahih manin ah, hih a manpha mahmah khangno hun pen bangci banga ken hih pen zang mengmeng ding ka hiam cih pen tuni-in ah ei khangnote in ah nakpi takin thailak dingin ah hong pulak nuam ing. Hih i omna Aussie kumpi in ah a beisa kum khat kum nih lai pawl pan cidamna lamte in a etkhiat uh mihing nuntakna kum zah ding hong enkhia uh a, tua pen zong i theihsa hi. Mi khat pen a tangpi in cidamna lamte in kum 87 ciang hong tatmatsak hi. Kuate cih dan leh tua khit ciang bel phalpian suak ve maw? Kum 87 ciang i omna gamte in ah, cidamna lamte in ah tua dinga amau i hong muhsakna uh maw? Ei Kawlgam bang hi leh bangza le guai a thei kha i om hiam uh? Ei Kawlgam lam bang hi leh kum 67 ciang hong koihsak ahi ve. Hang bel i cidamna lam kikepna zong gina lo. Tua khit teh i nek i dawn zong gina lo. Mu taw. Tua ciangah a hun lap, a hun lap ah ei kikem pahpah zo lo. Cihte a kipan a tuamtuam et ding tampi om in cin. Kawlgam lam bang hi leh 67 ciang bang ah cidamna lamte in na na koih uh hi. Hih ei kiang late le 87 ciangah hong koihsak uh hi. A hiang Pasian hehpihna tawh, Topa thupha tawh, tuate hong kantanpih to zelzel Topa hi ei. Halleluiah. Ahih manin tuni-in ute naute, ka gen noppi pen in, leitunga i cidamna lam enten, Kawlgam bang hi leh 67 ah hong koihsak. Hih lam bang hi leh 87 bangah hong koihsak ahih leh, hih dan ciang bekin i hun tuat thei hi, tuat hi lehang, i khangno hun sung pen bangzah takin manpha hiam cih a gen nuam ka hi ve. I hat sung pen kum 20 kim bang panin ah, 18, 20 kim bang panin ah, nasa takin ah Topa adinga i kipiak kei leh i kum hong cing to vat ding na na hi ziau hi ve aw. Tua pen tua hun ahi i neih sungin ah ute naute, kiphasak loin, Kiniamkhiat takin, Khazih tangmi kei ka hi. Topa damna nong piak lai, Topa hatna nong piak lai. Ka mal khat mal nih ka gen theih leh, ahih kei leh nang a dingin a nengno khat ah zong ka pan theihna lampi om khak leh ci-in ah, tuni-in ah kiniamkhiat takin ah Topa a dingin ah, Khazih tangmi dingin ah i pan tek dingin ah tuni-in ah hong hanthawn nuam lai ing. Tua mah i hun i nite bek hong cingto ziahziah ding a, tua teng khempeuh hong kahto hethet ta ding ahih manin ah tuni-in ah ute naute, hih sia hun manpha pen khahsuah lo ding hi hang a ci hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Sep nang lampi om leh taisak kei ni. Gen nang lampi om leh taisak kei ni. I hunte mawkvalsak kei ni. I hunte pammaihsak ngiat ding hi hang. I makaite khat in vai khat hong hawm leh, khangno makaite tua hi ding hong cih leh, bawh pah lian ni, sem pah lian ni. I na dangte, i hun dangte, i sep ding masuan dangte, nusia phot in Topa ding kipia ding hi hang, pang tek ding hi hang cih pen tuni-in a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin Lai Siangtho simna, tua ahih ciangin kote pen Khrist tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu hong gen ahi hi. I sepna, i bawlnate pen kuamah in hong phawk kei ci peuhmah kei ni aw. Topa in hong thei gige hi. Manpha mahmah hi a ci ngaungau nuam hi ngei ute naute. Halleluiah. Themkhat na pannate manpha ngaungau hi. Themkhat nong kipiakkhiatnate manpha ngaungau hi. Midangte in Jesu a ngah a muh theih nading, upna lamah thanemte khat in nang hangin tha a ngah a hat theih nading, a thungen zo lo khat in thu a nget zawh nading, a lamsam khat i kaih lengleng zawh nading, tuni-in i pawlpi in ei nu le pate in khangnote gal et dimdim hi hang. Ute naute, tuni-in i sia hun pen manpha takin ah, manpha takin ah i zatsa banin ah zang toto lai ding hi hang. Halleluiah. Topa in hong ompih ding a, amah nasepna lamdangte hong musak ngiat ding hi. Jeremiah bangin naupang lai ing a cih bangin ah, i nuntakna om kha thei mah inteh, ahi zongin ah hong sampa i na tel nak leh, aman eite tungah na hong sem ding a, Topa ompihna lamdangte eite tungtawnin ah mi tampi takte in muto ding hi cih pen tuni-in hong gen nuam ing. Topa i gennate thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ei khangnote ki-ap khawm leng ut hang. Nu le pate in khangnote ading khatvei thu ngen khawm leng ut ing. Khangno hun i neih sungin manpha takin ah Topa nangmah na nong sep nading, nangma kiangah thu hong ngen ung ci-in ah kiko khawm ngeingai in Topa maipha zong khawm leng ci-in ah hong zawn nuam ing. Ei nu le pate in zong i tate ading, i khangnote ading thu ngen dih ni. Tuni-in a tuam vilvel in Topa pawlpi sungah khangnote hih zah nong piak man lungdam ung. A ci hong damsak inla, nangmah Khazih tangmi a taktak ahi thei dingin ah thupha hong piaksak in Topa ci-in ah thu ngen khawm leng ut hi hang. Hehpihna tawh la khat hong telsak un la. Kha tha bek tawh a ci ahi zong maw, Topa min phatna sa khawm ning in ah, i vekin ah tuni-in ah ei sia khangnote Topa kiangah thu ngen khawm ni. Topa, ka nuntakna nangman hong puah thei teh, hong zang thei hi teh, nangma ompihna hong musak inla, hih ka khangno hun sung man nei takin ah nangman na nong sep dingin ah ci-in ah Topa kiangah thu ngen khawm leng ut hi hang. Bek tham lo-in ah ei nu le pate zong eite pen i leh i hunte ahih leh a paisa tampi tak lak kik thei nawn lo hi. A sia i bawl khak le zong man ta, a pha i bawl khak le zong paisan ta hi hang. A hoih i gen khak om le zong man ta, a hoih lo i gen khak om le zong man ta. Ahih manin tuni-in ah i nau i tate ading, i khangnote ading hih hun tomno khat ka neih sungun Topa, nangma hehpihna kote hong musak inla, nangma Kha Siangtho tha mah tawh kote hong kalsuanpih in ci-in ah Topa kiangah thu ngen khawm leng ci-in ah tuni-in ah kizawn nuam hi hang. Topa maipha zong khawm ding hi hang. Mualte khin ding bek ngak ing. Topa Kha tha mah muang in ah sa khawm ni ei, ki-ap khawm ni ei. Mualte khin ding bek ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, kulhpite kimkawt pai zo ing, kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in aw, galvante kigingsa in aw, Kulpite kimkawt pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in aw, galvante kigingsa in aw, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hang man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Mualte kik ding bek, mualte kik ding bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing, kulpite kimkawt pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in aw, galvante kigingsa in aw, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan hang man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh, kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hang man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo. Kha tha bek tawh, kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hang man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Vekpi in Topa kiangah thu ngenin ki-ap khawm ding hi hang. Halleluiah. Aw ka khangno hunte uh pammaih mahmah hong zang siamsak in Topa. Lakkik theih nawn loh ding hun manpha tampi tak nusia khin ta ung. Aw Topa. Halleluiah. Shara lire li, shara lama, sare liri, siri biala bala. Oh, Topa. Halleluiah. Na zat theih lamlamin ka nuntakna uh sek inla hong zang ta in Topa. Nangma kiangah a thakin kong kilui uh hi Topa. Damnate na ngah hi. Nuntaknate na ngah hi. Husannate na ngah hi. Aw ka hunte uh Topa manlangin Topa hunte pai ziahziah ta ahih manin. Aw ka khangno hunte uh Topa hong zang siamsak in aw Topa. Halleluiah. Sandaria laba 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 laba. Seriri. Seriria bala bala bala. Halleluiah. Topa, pawlpi sungah khangnote tungah nangma thupha om ta in. Halleluiah. Na tate tungah nangma thupha om hen la. Topa nangma tangmi dingin hong zatsak tek ta in. Amaute kiphalnate hong zatsak den ta in. Amaute kipiakkhiat nopnate hong zatsak den ta in. Nang a dingin a kiphal thei lungsimte zong guan ta in. Nang a dingin a sem zo dingin tha hong guan den ta in. Hong hehpih ta in Topa. Halleluiah. Seria rama lama. Sari liri libi. Sendeli bala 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 bala. Sendeli biara bala bala bala. Sandaria la bala bala. Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Sandili bala bala bala. Sandili bila bala bala. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa lungdam. Thuhilhsia laigelhpan na khangno lai-in leitung hun nuam kei na cih ma, lungkhamna, buaina, haksatnate na tuah ma-in na khangno laitakin bel na ut ut, na ut utin gamta in ci. Ahi zongin a nungah bang na gen hiam cih leh, a nunung penin nang hong piangsakpan na tungah hun khatteh thu hong khen ding ahih manin tua mangngilh ken ci-in ah hong vaikhak hi. Ute naute, i dam sungin, i hat sungin, i Topa hong pai kik ciangin ka it ka tano, ka zihtang mi, kei a dingah a semte hong cih theih nading, kei a dingah a muanhuaipa, a citakpa, a citaknu hong cih theih nading, i nuntakna sungah kisam mahmah ahih manin ah tuni-in tua dingin ah Topa min tawh khatvei kihanthawn nuam lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Sitili bala. Sadara bala. Sitili bala. Sida bala. Sitili bala. Sadara bala. Sitili bala bala. Sadara bala kiri sitili. Sitili bala kisi. Sadalibi gilidiribi. Sadalualibi kalasa. Oh, hallelujah. Ka nei lo a, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka hoih zaihla, ka lel thute Topa sathau nilawm. Oizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong up zawh nading nau bang hong san zawhna. Nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei hel in hong musak aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi, vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm deuh leng, lungmuanna le khamuanna ken nei ing. Lungmawl penpen naupang khat lel Topa kei hong tel se. Hauhna minthan nate sa vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng, muanna le khamuanna ken nei in. Nang tawh tonkhawm peuh leng, nang tawh tonkhawm peuh leng, lungmuanna le khamuanna ken nei. Kong ki-apnate hong sang Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hun manpha tampi tak nang a dingin a zangkha tampi tak hong omsak na hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka mailam uh bangtan zang lai ding cih kithei kei ung, ahi zongin Khazih tangmi Khrist a dingah a ding thei tek dingin ka vekpi un Topa hong hehpih ta inla, ka hat sung ka dam sung un hong zang semsem lai ta in aw Topa. Hong ki-ap phapha ung ei Topa aw. Hong ki-ap phapha ung ei Topa aw. Tua nang a dingah kong ki-ap uh ciang, kong kipiak uh ciangin bangci kalsuan ding cihte zong nang gen inla, nangman hong hopih thak zel inla, na awnem na awkhumte kote hong pia zel in aw Topa. Thu tawh hong pia inla, la tawh hong pia ta in Topa. Khat veivei ko mihingte lamkhial thei ka hih man, tua bang hun ciang a kul le zong thu hong hilh inla hong samkik ta in Topa. Hilh a kulte hong hilh in. Tai a kulna munah hong tai inla, sap a kulna munte ah Topa hong sam zel ta in aw Topa. Hong hehpih ta in. Hih a kimu theinate tungah hong dingsak inla, nangma tung bekbek ah a dingah nangmah bekbek mah et a a nei a, nangmah bek thudot a a nei dingin Topa hong ki-ap thak hi ung Topa. Leitung mite a ut ut sem dinga ahi zong kote ka hi uh leh Khazih tangmi dingin Topa kote hong ki-ap pha hi ung. Hong hehpih inla, thupha hong pia inla hong zang semsem lai ta in. Lungdam ung Topa, tuni CA Sunday hih bangin ah hun nuam khat nong zawhpihnate hang ka lung uh dam. July kha, kha thak mat nawh ta ka hih manun, nipi kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate uh ah, sangkahna, nasepna, vaikuanna, na khempeuh ah Topa nangman pawlpi bup in ah hong kem ta in. Pawlpi sunga mawtaw khempeuh zong Topa nangman bittak mah in hong kepsak ta in. Mai nipi ciangin Topa lungdam takin ka innkuan un ah a nasa gim a tawl kuamah om lo in cidam taka ka innkuan uh ah biakinn ah Topa nang tawh kimaitang tuahkhawm dingin Topa hong kaikhawm kik lai ta in. Leitung sia lua phatna la kong sak mah bangin nang tawh tonkhawm nuam tawntungte hi ung, hong hehpih ta in Topa. Lungdam kong ko uh hi. Eite hong it i Pa Pasian i itna hehpihna thupha ahi zongin, eite tang dinga ama nuntakna hong piakhia, singlamteh tawh khatvei biakpiakna tawh gualzawhna pawi hong khamsak a, gupkhiatna thupha hong tangsak tua Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le tuni ciang dong eite i kalsuanna lampi ah lamlakin hong makaih-in hong len a thupha hong pia, hong makaih tawntung tua Kha Siangtho i tonpihna, kihotheihna, kilawmtakna thupha in tuni ama tungah biakpiakna pia mimal kim khempeuh le hih pawlpi tungah tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. No vekpi-in ah.